Oh, jadi gini, masak buncis yang simple tapi rasanya enak. Pertama, buncisnya dipotong-potong dulu, terus ditumis sebentar biar buncisnya layu. Jangan lupa kasih garam sedikit biar ada rasanya. Tumis daging cincang, masukin bawang putih, cabai, saus tiram, dan kecap manis. Masukin buncisnya, kasih kecap asin, garam, gula penyedap, dah udah jadi.